Oras marita saludna damang dahinang nahinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Jamita di pertanyaan imana tersurat di Psalmen 110 ayat 1 ayat 10 seorang mahatana di doktisi martisi tarpamotor doli lakana mono di pahubar-hubar Tuhan say hulunuido ho sian nasaro aku unang tung loas au lilu sian aka tonawi nung upacop hatami di bagas roh aku asa unang merdosa au tuho pinuji maho ada jahoba say puda ma tu au aka aturami nunga di pajojor aka bros di aka naruh siapa mami hisa do roh aku mida dala di aka panidang yomu asa mida nasa hamram say pikir oku do aka paritap jala say bereng oku do aka bugasmi say uha hial laso do aka aturami dang tagamun halu pahonokku hatami imasa hatna Uriana inakalungan di bagas Tuhan Yesus Kristus Psalm 129 ima biduna gajang siya lo biduna di badan narubi lo di badan baru kuasa kudo kusoni epola 170 mudang di ayat na arung di Psalm 129 bolo di jahasa lo na 170 ayat di Psalm 129 bui donon tumasay bagaddo mangotolhon tua ni halak na manguduh partu hata manang patik ni debata jala tumas sehona tu topik di minggu tua ni halak nama nangihon hata ni dewata tumas say murado atusan odolon ni Psalm 100 busia terdemubi marhiti ayat 105 napadok hatami do sudu ni patu jala hati urudi dalaku ninna masih terbirita do ayat 150 adung ete tarinya tu ayat nama dok firmanmu pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku jala ete lam mengurupi kita mengatusi hina hargani hatan di depan di bagasan ngolutta hatan di depan ke bisudu-sudu dohot hati urut di dalam nama ngolutta asa mengalahkan tujolok mandalani ngulu nature mulu holuk do dada si dalanan boy do hita tertutup manang madabu manang kebenidu akana dang tiur si madulokta marnida jana dang tekas do dopat dia do sirana jarabu wahdo rumang ni danan datan lai molo adong sulu tiur madana ni bebet tamu otoma tu dia kita mengalahkan cara tekas mai do tak akal lubang pada kapok urina nolongan manang datu dia bi nama ngambak lakata mulu tabarron hinargani hana di demata terluwi di mona di turpo jamita di aisi lam jodol di pakorkon ni hata di kata di ulut ai di dok marhide hide terapa motor dul lekar mulu di obar tu hata mulu tajahati hata Indonesia lam biru bido kita mengatusi padua desio dengan apakah seorang muda mempertahankan kelakuannya bersih dengan menjaga sesuai dengan firman-Mu. Mau didudukti di ayat sia pedohan doli alai dada horat doli lain hakam ni pedohan ini alai itu selalu hujul maro itu hanya sebuah kesan yang menjadikan sebuah gambaran saja namun hanya semua ini bertolak kepada kehidupan manusia itu masih ajar semua dia penuturius yang hatan di bata nama kilala dirina sekok dobe mengatosi dalam tingulu di jolman mengatosi dalam di Tuhan anani ido selalu do marah honaan patokanon suksoni manang tusudi hita bawa perempuan nama tuga na oposo namora na bagus bangunan huria ruas ni huria di partikia sinoengon asa taboto daran lau menjaga lakan yang ngodutta obar tulungan rohani Tuhan urina nolongan di bagas Tuhan Yesus Kristus damang dainang rekonstitudo taparwahon na didot ni turpukon ala dang murah dari ada mall situdo menjaga asa motor sitong onar dalan di ngodutta ala niya
maul ala na nunggal lamar tiburak dosa lam ganda aja atau kebilang bunido hasil tongani si pata songon naso murah marga busisin nama katawa na situngan ala judo gabi sisu akan nama katawa na situngan gabi corama ibana makatidik na situngan ni si pata songon na daudo murah pavel sian na makacocok na situngan gudang harap na murah madiko jalan na ang pehawutuan manang pertak ibana alay tanggari mahua hira somar laku mani tunasida untuk si pata songon na dobi sonang dongurun ni akabarjahat di sana ni gumurang pangawan na siya akan nabuji alanya si pata gabi sumuru dorohan ni diba alan akan nabuju alanya si pata gabi sumuru do dihita gabi yang ulu di pata do padohan ina masa ima nyuda mereka bos diba alan na padohan ni gabi hira-hira na merlupa duba mangudang ak serut nih adong museo padohan di atas orang jujur tidak akan pernah kaya diuru tidak museo marhi dapat dohan kalau tidak ikut arus maka kita akan mati sebab ni gebelam manai roha di jolma mengulurkan manang mengdaun aja haton anak ni ro bahin na di dok dang perang gari ada maul si turu pecahan asa betor si tong bonar dalam ni mulut mulus yang itu dot tadi gukut hamulo otak dang terpatu pahidai ala ni ubahin na rekod si turu taparwah suku-suku ni mahidi-hidi akata mutar hida lakata jara di tutup jupak kita do alus na suku-suku ni molo di bawah-bawah tuatam urine nolonga di bagas tuat Kristus nunga di pasahat alus ni suku-suku marhide aka tawa motor hita lakata marhide alus molo di bawah-bawah tuatam nunga di lewat alus alai molo ta ida akana masa di tengah-tengah di panggulot ta boido jupangata pangalaho jahatan nangulu ni hala Kristen manang isi na hialahu tuhurungan di isi ma jumpa kita hala na Kristen na tahur arane selhut aja haton na asing los yari ita mabigi titiko di tengah-tengah permingguan di ureta hanarupi ala mangalakka pilik manang mangalakot tang terhukuman mengulang aja haton gereda naringkas do na sida berminggu manang marat patangan manang dia kaulaun na asing di tengah-tengah ni huri dia bisa kata songgok roh ado binoto pangalah hono jara sipata timua padoan takuripu songoni ibana adung buhadu hita mangatusi alusi molo di bahu-bahu pertuatam tanyo jara di botol nasi do halak hatan itu hani alai muasai tertai tu rohan diri bana Kristen mengudahan hajaton siani naing bagas status dang holan na manangyo manang maboto are takas do disi di bahobar na martudu ulah na mulak-mulak di ulahon di jojoti bahobar diri di hatan itu hani cara di juguro manangyon huhut manakasi hata di tuhani lausido na naing di dol hol dia 10 si huluido hiya ho sian nasa rohaku unang tungloas au sian akatonami ikut sian nasa rohai jada unang didok di ayat 2 martua mahala akan nama reluti akka penedungan ni akan nama lu ibana sian nasaroha ikut sian nasaroha lingga do madohoti par minggu manang pertanyaan manang akka ulan asing di tengah-tengah ni huria poido gabe dan dohot praktik jadi talama bigi manang yon hatani di peta alai dang koran disi ikut sian nasaroha nama nguli Tuhan ni rekop pasti Tuhan mana kasih dalam ni Tuhan ni rekop pasti Tuhan mana kasih sakat ni Tuhan di mulut pasti itu niru si batahun orang ditorok ala Kristen si batahulan masuk marang samping dun na lamar minggu mulu songonina asa mulu so nihirip jupang lapatan nasi tong di hatan Tuhan nabi jala mulu songonin mulu di pugas roha masih tuturo hita mengelui sian nasa roha tentu di bawah berhita lakata gorang mengenai itu mengelaban kesehatan alai hatan di Tuhani ikon margurasa manasoi rohata asa mengudu jala menguda di bagasan hasitongan adanya yang masih nasa roha sita mengalui Tuhani jala mana kasih hatan tak kurang nabi bagi dapat manangin alai lain bapak tonghian isani rohata semenukit jala naing mahita tapak kiri akan palita ni Tuhani saya tabirng tepat dalam saya tah alas susalutak kana padoh jala pasti dulu pasti itu tak gobar badirina
sih akan ditolak mengardo tidak mengarupan pasir kamar ide pembayaran ido azab hidup itu gabi marpangarah tanah autor tanah asa mardela kita dia histong tapi sedikit kita akar pangalah bagi itu sedikit itu dan asa mengulu ma kita sangat hal termasuk masuk nah madau mana bui kita coba personalnya nah sesitong aja ngafat dan hasilnya apa stak minum songon na didai akar perjati mak itu pengomuan masuk palat mulai nang dalam utama las roha na sesitong na jalata terguar mahata dihida na bertuah